Karli tang Rubin tok bia hema sora tumaphan sarkar pen langpon vek nang ji pusi hamphang song tum kehang kapasu tiket nang pipe seta nona mat ke nili do thib lang pusi Dr. Mansing Ropi lam the chapakla Siluni jana long ihuma basalong pen lak like batangka kenep dunlo Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma do posita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise Nangletum ladak longek ji lake electronic goods gift item food item cosmetic water filter sport and school item Lasi humri non MS Phangcho Enterprises Jirsong Asong Road Rongkhelam Dikhu Kardom pinya daba Abirta longpen nilisami jirbon kilingpi non arjuik tha birtang tonpen kedam tang there po niphai ke thobarni apran kedam nang kok karlitang Rubin tok bia hema sora tumaphan prabjin pen sarkar mate forest sai kamben akira piponang jipusi hamphang asong lapen ronga mekar ronga saratum kehang pasupot kedam tang there po niphai ke thomarni bopong rongti borjana ronga mekar Rubin tok bia pran kedam nang joy putak nilibaro KSA SYC KSYA KUC VLC hamphang asong atum lapen ronga mekar ronga saratum ningduk chipi ponsi kapin rem patupon alang le tumahin pen phirang ke amai sitami tangni ponsi karlitang Rubin tok bia hemasor mate apiso aso atum nona matke nahok ta churi thekte dam thekte an e om kichu longjia phan thedunga ki sum chetong na koklo lasi sarkar mate forest sai kama hin pen alang ni tuma phan prabjin pen langponang ji lepen bank ke thom hem kang sam ke thap thor atuma phan ta lu serak nang ji pusi phirang ke amai long ki hang pasupon Thela pen laga ronrei businil tum hamphanga song lapen tum dagrong asar toni tum lang tum phan pinrem ponlo lasel bang so apran kedam jui chot lapukalilang labang so apran kedam malong lasa case number lahelo case number pa bon labang so case tame pini pena bangbong police investigation ji police men pachini lasel bang so case ka investigation long rong asara da tum kiduk da tum alang le tum phan adai ga pin ben kine pon thaberat lapukini tum proin thek the la selang le tum kangsa along arona teng damnang ji la pelang tum sai piminang ipuni tum hamphanga song la pen rong asor tu pen tum khamkhe la pen ba so lam bang tum klar dak pen pachini pon lo la sela bang so ni tum pudam je bang ke apran ke dam joi Rubin tok bi la bang so long kupi posi apran dam nang joi lo ma laga lang le tum rangers me mathanang ji athela bang so long bang ke reserve forest ar losi la bang so rong do tanglo bala reserve long si thenglo han churidam lo pujame alang le tum khola bang apranan bang ene de nangji athe la bang so rong long forest tum bang pen lada ke reserve lo thenglo han joinam stame system do la pen arona lo do kolang tum kithan megawe la pen awareness campaign pipe la bang il tum ranger han stame la bang ke henu la pen sodak pen sai nai puni tum polo la pen pinrem ponlo nasela bang so apran kedam joi Rubin tok bi ahema asor la pen asumar same bang plido ang tum bi krai krai lang thangna chi ne lang la selang le tum ke charlie arta lang same las ke charlie ye phana lang tum awar saive la pen tum aning ve ke cho phan ke badlo non ke cho phanan ta lang tum kasik sak do la sela sona por hoda bang ke apran karmu da bang ke tum chokchi busi pinrem ponlo nili phan ke apakta na inda pia bang veng telo pia bang velo nili tum ke kiduk det aso kiduk det ara tapo asini li so mar bang plita bihek hak lang nu dak che jar machot pon dakta wilang po la sinili tum han government pen tanang rafek nang ko so mar phan school pachali je phan nili ge thek koilamati pen samsung ti la pen chuki hala pen sonjit kro karbyang long life Kekhi kerok kiran bom baithalang so MLA Dr. Mansing Ropi phan Bharatiya Janata Party asong pen ticket kapalong mangbong non alangli ninga klong koson Pining surhini ra inquiry sianing kan ke padu ponji State Assembly kiligalong lakhain koi baithalang so LAC pen Ratchari Bharatiya Janata Party asong kapar jabduran candidate lake Rup Singh Teron alangli henlo Bangso constituency along Phongthom Pardun Ronapor MLA kikhi pona bang pupulote alangli Dr. Mansing Ropi henlo Bonta surhini ra inquiry sianing kan Assam Assembly kiligapor nonang kile hut MLA ticket rudun plutlo
bonta arni ke onga porpen BJP ticket ke long dun ike derji lapuson ning ka chibiriang thek lapuson ka chelong nili a hok perave pusi Dr. Mansing Rongpi Chethan oi ticket long le pola ma ke matha the sanon apike long de lo Pinpur me kedam tang apor pen apor assembly budget session kang ni voila pusona porhut make imai sita ahok alam ke alang li ke do kedam ing tangvut thek se reset la pen khai krehini alam ke tokelang ing choklong binong pu ilitung chini bonta nona purun Bharatiya Janata Party asong pen alang li phan ticket pangkai pon derlo bangso ticket ke long dun der joine ning duk ning ke oi kachipiang bong MLA rongpi non ko pikoson labang so puthak MLA rongpi sangho ninga klong alam the kachini dampa mejia phan karbiang long life pen humri dam iklo Bharatiya Janata Party songati kera phan MLA rongpi sangho non apurun ke long dun de bangke thir klong tangte independent pen tong alang li terona sangho long chedanun poma labang so alam boy karbiang long life athengno ko pikoson devi karbiang long athe chini lo ke take MLA ke ador hala generally re kons doma dak 6 schedule area ke la huya ador ba ke la an ge ave ikhia dat damji hala so ikhia dat dab dat pen hala so ga chipleng thuye phang ke la ke MLA ningkan pho ang bong ga hu ke ikhia dat ke hu ke pleng ni la ho bang ke mathano dak lo no mat ke independent pen le arjab dunik eseta song kapre galong nona purun kili galong chirab dun ikrong poma pura karbiang long life karjo hut neli nona mat ke do ik thibalan đây bang pa party da dak mang ke nang pate bo bela nang chi gelang che tham thela la si la ho la mang ke cha ta thano dao non BJP long si do lang por la BJP long si do bo mala non mat ke athe hala tumta pine nang phalang nelo tamelo pulute la kapre la sala hu alam nang tham thela kapre ka party ba ni tumlang du noi puta pela MLA Dr. Mansing Rongpi aning aklong alam the karbiang long life aphan nang kapachini dun lapuson hello nili tok lang ka charli asai tang det pen pini arni an laki rat farman rat asai si ke claim ke dam pon lok lang hem chelang lepin episode so chelang lepin halake so tum hans ke lang lok la pen ke dam tang bing kan kre pho pleng kai kai an lo lata rat phan ke claim lok si hem irit episode so chelang lepin ben si ke claim bol no la banke kapre ka song pin nekidun pen la hue bangke asona mung che peong ke norma ke matha the lo non ne methang ana ningkan ke klem long le la hue kam mang non methang che klem long bonta ku pusona lang MLA rongpi sangho ticket long dun desita a hoya phan kaching hona bangphu terona sangho ticket ke long ta rongpi sangho ke long atenglo pusi hok pon lo lason si ticket ke long bangphu em rup sing teron pen lame thia bha haladak pale damlo pen party nominee pulo candidate ke manje bang lo rup sing terong akhai amethang da bang dak make lan lo ya puhan lo jo nile pasang ka lo yo party ke pu la solam na chithan solam kona por nang ethan apor en uwe he along swer ke bang ke he dar nang longan si bang rai oi wang lo news report rongbong terang karbiang long life Borpathar police atum ihuma basalong kakuruk dunahut paban sarma puabang phualong pen lak plike batangka kenep dunlong MLA election farman ke ton kelang kapang chingpon boma porhut kedam tang there poni phai sirkep arni kang sama porhut Borpathar police station kang siluni janalong Borpathar police atum ihuma basalong kakuruk duna sai ke dengahut lak plike batangka kenep dunlong Abirta kelong duna tengke Dimapur pen Golaghar anat kedam bong AS09C 2272 basalong ka kuruk duna hutsi paban sarma puabang pualong si bangso tangka longpon kinep dunlong bangso tangka lakha ponsi police atum arona tengpen chipari dengpon lapen mu election juddera thi ansi chingki chitham ponpo jongsi ahok perang thek paklang pon thek pulote laki arona tengpen si claim ponpo bokajan pen ananterang karbiang long life Lakhain koi rapho Nilip constituency ka parlu Dokhora Assembly of God School along Niliparo Karbi Student Association Student Youth Council pen Chingri Youth Association atum chelang rapetsi lokachar libom ausomaratum along humri damsi chirok to asai kedengdam
Dukhora long kidu Assembly of God pa school along penang an lu kachari bom ausumaratum school along kangri kangkrang honmu ke chothap lapen school along mobile phone ke ponten danglok motorcycle ka che ponten akili kapachat lama puthak hamphang song jasemet case in nilip aruamai phu song jati mum japon linsi pho pen truck angde lu kachari bom ausumaratum phan chitong dampen lu kachari bom ausumaratum kidu ke thak pen chenglok puson pensia order dur ka che pa mesenji ma puthak chirok to asai padu damlo Lapusona Porahut case a Nilibarua Songja, Sarnok Singer, Starson Tokbi, SYC Nilibarua Maipu Isaya Teron Lapen, CYA Maipu Jirsong Tokbiatumta, Humri Dunsi, Luka Charlie Bom also Marapan, Kenang Sot, Kirim Nangja or Adura Putak, Tan Pare Tekang Lapen, Kevang Jilang Arni Penke, Lu Charlie Pamikara, Mithanga Pia Potumapan Chotkali, Moarni Sike, Karbiang Long District upon Kemisena Nongnam Kapachatang Tekja Panta, Arna Mahirjume Hang Pitekangsi, Chirok Tokasai Kedeng, Misen Pen Pachun Ponlo. মানে গোটেই জাতিটোৱে মানে তেওঁলোকক চাইছে এইটো কাৰণে মই ভালে পাইছোঁ কেছ এইবিলাক আহিছে এনেকৈ আহি থাকিলে মই আৰু ভাল পাওঁ তেওঁলোকক আমাৰো কিবা থাকিলে ক'ব পাৰে তেওঁলোকৰো কিবা থাকিলে ক'ব পাৰে একো নাই আপুনিতো প্ৰিন্সিপাল নেকি হয় মই প্ৰিন্সিপাল আপোনাৰ জনৰ নাম ক'ব নেকি মোৰ নাম প্ৰবীণ গোহাঁই Nilitum West English Kuralong awareness program kedeng on hut lapson sini tu student of fantastica mane school kwang hut mobile phone kachawan la pen la son si la bike kachawan la pen cycle kachawan na tuma phan tum than peritika mane bike ke tum sami wanri pan ke nilitum puno athima student umta hello pic pic kwang aposini tum wan no pan wanri pan ke nilitum puthake aposi ke wan pen nang tum ke wek wrong side dam de nang po la pen speed dam de nang po kecere make pen siwang nang po la pen student la cycle ke katum stami cycle ke wek pen la hi cycle nangot po hi bang fun singki po la son bang ka wede je phan than pere tekang lo to ini nilutum ladak awareness program kedeng nang ko ka thela pu henlo non hedjong ni tum siwai e mai pu pen da than pon ilo lasi nilutum karjulong ateng pen ladak student tum aphan teacher bang exam un bomahut alang litum pan kanghu allo kenya blonglok kana job alang litum student tum bang exam tang de tapi la teacher pan bang personal attack and that pusi ni tum de talong asila hai puthak non wang lo lapuge kemisana kam kali pusi ni tum student tum han than pere kang athima kanghu kenya labang ke chok che apot si kenya blonglo teacher tum ta alang litum han kemisan ni phan mate ke charlie Oke pacali CG pan kanghu ke chok chi kusi lang itum pan than pekeng kusi itum student tum panta than pere pot Koila mati pen Samsung ing ti la pen chuki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Life Lakha Kep Havar ke hat constituency MAC EM Khonsing Rong pi Japon Linsi Havar ke hat BJP sa Hemalong Haurang hat LAC along BJP songpen Karjab Dunje bang pu MAC Dorsing Rong hangapan Kangthum Karne la pen Karchupadupon Kedamtang There Ponify Sir Keparni Hauraghat Rong Supi BJP sa Hemalong Hauraghat constituency MAC EM Khonsing Rong pi Japon Linsi BJP Mondal Morcha Mahila Morcha Yuwa Morcha lapen ST Morcha tum patir pi ponsi Hauraghat LAC BJP candidate MAC Dorsing Rong hangapan Kangthum Karne lapen Karchu asai padupon BJP candidate MAC Dorsing Rong hangapan Kangthum Karne asai kedeng ponahut ke ongdung BJP aphan ningka chethel apen MAC Dorsing Rong hangapan aningkang sam araratum puho pen arwaksi man pen pipon pen Kangthum Karne paduponsi lakha kep Havar ke hat constituency araratum ta ningka rong chepaklang dun rinti pen MAC Dorsing Rong hangapan kachedon dunang tek chepaklang dun lo Lapusona Porahut Pirangkia tum Karjualam boy MAC Dorsing Rong hang kaning jet tengke Kevangji Jangmia Chiklo Niphai Siarni Asamangkang Pialong MLA election mate vote ke job arnilu Bangso election ahut Niliphan ke Lakha Craner Cap Hauraghat LAC longsi BJP song pen nang chotoy dunlo Lasila Bangso assembly election ahut Nili high dead lo pulote Karbiang Long pen NC Hills Araratum Ajak Kiding Krui Penakimang Article 244A Autonomous State Banki Un Am Kapachun Pon Vek Japan Jakong Horang Pidun Popusi Ning Jepon April Chiklo Tari Isiani Assam ang Kang Pialong election mate kilik kupon po ala bangso kilik
ahut BJP party pen really fancy candidate ason ang hokpon lo lasi halabangso election jongsin li haidet bulutang te really karbiangong la pen di mahasaw ahavaralong ajuding klui pen ang kachesong hemprek article 244A implementation dia fat nili ja kong dan nili bidiwan nili cerap citu dunji pusi nili nang litum channel hoi pen nili lamchak siki lapente karbiangong arlu hauragat aile homosti pasi nili thurdunji asi hauragat aile homosti arlu proxy emisia consciency do la proxy emisia consciency tame kisung ke boy ke chingbar kre asi nili matha damlo labangso havarlo uwi kimi risoeja apente sai chu dugi chu bojo abang phi tunha inthur pon buludang te chokamamo unemployment labangso akisung ben asapu jokon unji Havar ke hat pen harsing rongpi karbiang long live tang te pinia daba Abirta ke respons kang to niklo dumi thak me kardong